No, mi attacca, mi attacca Non ti attacca, fidati, non ti attacca M'attacca Ciao a tutti i gamers, noi siamo Sara e Gianmarco e Gameslovers Allora, siamo tornati su Raft Benvenuti in un nuovo video con ovviamente il mare mosso, ovvio Non poteva mancare anche il nostro amico qua che ci dà la caccia E ragazzi, siamo se vi ricordate su questa isoletta, ma diciamo che l'abbiamo depredata abbastanza direi di rimuovere l'ancora e andare e andiamo avanti Allora, mentre raccontiamo l'immondizia cerchiamo di ampliare un po' perché abbiamo bisogno del tavolo da ricerca, potrai già farlo Quanto occupo? E ragazzi, lo faccio Vediamo un po', ci sta Oddio, è bello grosso No Giralo Così Così allora Così vai Certo mi va tutto sulle No, se no lo metto Guarda, allora poi ci ampliamo Lo metto così Ok Certo che devo Io qua devo ampliarmi Per forza Almeno qua dietro Fai una fila se riesci Per forza Non posso No, non puoi C'è un po' di plastica Fai uno Ok Aspettiamo che arriva un po' di immondizia E iniziamo ad ampliarci ragazzi Intanto vediamo un po' come funziona Questa cosa Ok Metti l'oggetto non lo so Per avviare la ricerca Qualsiasi oggetto Oh, vedi Sblocchi, vedi Plastica E fa vedere cosa fai con la plastica Ah, ma quindi non lo consumo Sì, ne usi uno Ne usi uno, vedi Sì, sì Ok ragazzi Allora praticamente ogni singolo oggetto Noi lo dobbiamo mettere lì Ora ho paura che mi attacca E quello a fare Baridotto subito Baridotto Oh, c'è una petroliera C'è una cosa lì C'è una petroliera In caso di utilizzare Ma io sto andando di là, vero? Dove? Mi sa che sto andando Dall'altra parte Sto andando in là No, dritta di là Sto andando Vediamo, dai Vediamo un po' Magari ci arriviamo Comunque Vieni baridotto Ok Perfetto Ottimo Anche ragazzi Perché ci hanno mangiato Tutte le propiste Patata cruda Piantala Sì, sti stronzi Mentre eravamo a depredare A parte che hai dei pesci cotti Mangia perché stai morendo No, sto morendo di fame Benissimo Io quella lì però La voglio vedere Ma dici che mi conviene fare un ancora? Intanto pianta la patata No, no, vabbè, aspetta Ok C'è un altro No Più che altro la plastica Te lo dico Eh, lo so Ma al volo allora ce la faccio Devi spostarti con la pagaia Eh Solo che Non è così semplice, eh Più che altro perché c'è lo squalo Ma il baridotto ci arrivi? Ci arrivi Arrivano tre di fila di baridotti Cosa faccio? Ci vado lì? Eh, vedi cosa c'è No No Che spiega Baridotto Schifoso La vicenda un po' di più Ok, così forse ci arrivo? Sì, così ci arrivo Grande Cosa fare? Che è andato oggi? Uh, cipolla No No, vieni qui Ok Guarda che non mi serviva nemmeno così Allora no, ma non è niente, è un'abilizzata Oh, ok La cassa, dai La cassa Però, no, aspetta La mia zatta è la valla Come faccio, scusa Devo metterla ancora per forza Per forza Allora ragazzi, niente, aspettiamo Oddio Arriva Eh, no Ora lo sapevo No, c'è, c'è No, sta venendo anche notte E muori Ok Il banilotto Preso Ok Ripara Vi risparmio il buio E direi di andare No, scherzate Aspetta un attimo Togli il martello Ok Se cadevo Guarda, se cadevo in acqua morivo Perché è anche buio Allora ragazzi Io vado a Nala Perché mi viene l'ansia Allora È buio lo stesso Eh sì Di mangiare e bere forse I bisogni primari I bisogni primari Mangia pesce Mangia pesce Ho mangiato? No Il pesce l'ho mangiato Allora Ci apriamo qua dietro Perché io ho paura Che mi mangi al tavolo da lavoro Allora Vediamo un po' Mettiamo Tipo questo Ok Possiamo fare la tazza d'argilla Ah prendilo Mettilo ottami Questo Ah sabbia No Ok La pietra Sì La lancia migliorata No Buono Oddio Sono pezzi Ma che c'ha dei trofei Eh Allora tu prendili E La lancia Aspetta perché Sento cose Plastica prendita La mia plastica La lancia migliorata Hai fatto Buono Freccia No Freccia di pietra No Quindi l'arco Più la mia Il mio Aspetta che mi devo fare Più rampino Il gancio Mi si è rotto il rampino Ok Non è più plastica No ragazzi Perché hai fatto il rampino con la plastica Sì esatto Sono molto corto di plastica Qua c'è un barilotto E magari qua c'è un po' di plastica Non arriva non arriva C'è un po' di plastica magari Ok Vediamo un po' nel barilotto Pieno di plastica Pieno Pieno Uno Attenzione Interessante Qua c'è il nostro amico paperotto Devo mangiare mi sa Il pesce Ma sbaglio Non riesci nemmeno a fare due cose No Bevi Perfetto Ok Mettiamo di nuovo questo qui Plastica Vieni qua plasticosa Poi forse ampliarti un pochino Ora forse sì Di lato Uno solo Perfetto Mamma mia ragazzi La plastica Eh la plastica è stata proprio poca Sì Vieni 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 Ok La legna di quanto ne vuoi Ah legno ne ho Ok Perché Ma sei andato Sott'acqua E qua Ok Allora I lottami Questo Già la facciamo Ah i lottami Questo cos'è Spamata passe Di cosi non ti faccio i gabbiani Stronzi Torna Il legno l'ho già ricercato Queste È la quinta volta che te lo dico I lottami Ok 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 abbiamo trovato Oh Un'attivazione medio E una lanterna E zanzi La luce E ha preso la lanterna No Perché va Ma perché va così veloce Perché va così veloce Perché va così veloce Dove hai lanciato Sta bene Lascia stare Plastica prendi l'albora Dov'è Ok Come farci Non ci arriverà più mai Più nella vita Oddio Puoi fare Puoi fare il coso medio Forse puoi piantarci Tipo il mango Questi li devo Aprire Devo aprire Le corda Sì Oh le reti Retino Le reti Prende tutto Quello cos'è Un secchio Un secchio Per il latte La macchina per il colore La macchina per il colore Lascia stare Plastica la ciocola messa Sì Ok Interessante Tante cose interessanti Ragazzi Il barilone stronzo Prendilo C'è anche la foglia Ok Abbiamo fatto l'albora Ok Brava Plastica No scherzavo Io non vado Sott'acqua Nemmeno Dai No Non ci provare Guarda Schiacciarmi dei tasti Perché Giochi te Sì Te lo dico Non ci provare Vediamo qua Spacchettamento Hai appreso Cestello per legno Cestello E Pilla di libri Attenzione Ok Buono buono Siamo pronti a impilare i libri Chi è? Eh chi è Vamo a Natale Mi sei rotta Mi sei rotta Mi sei rotta Mi sei rotta È arancia nuova La freccia O sono le frecce dell'arco Non lo so Cioè non puoi fare l'arco O puoi fare le frecce Bello questo bug Che cavolo No c'è un barilone dietro Cosa fai Non ci arriverei mai Cioè ci sono arrivata Ci sono arrivata Oh squalo Bacci piano Ma l'hai mosso io Cioè non lo sopporto Fa venire il mal di mare E dai L'asse è rimasta lì Allora ragazzi Qua rischiamo di morire di fame Di sete Di tutto Io faccio così Pesca Pesco Pesco Un altro spacchettamento Pesca Sì Tanto non c'è niente di utile Perfetto Pesca Pesco Pesco Andiamo lontani Buona pesca un megalodonte Un megalodonte Mamma mia come Una carpa Tutta la braccia Come balla Balla tutto Ok Ma comunque abbiamo Ma io posso anche Cioè questi Non lo so però Puoi fare la roba Per i piantagini del cibo Più grandi Sì Questo No No Ah fiori in generale forse E i semi dei fiori No Non penso No I semi dei fiori Io no Questi no Oddio Ah vediamo di costruire qualcosa di nuovo Intanto ampliamoci la zattera forse Beh un pochino l'ho ampliata ora Sì ma devi mettere Guarda quant'è grande quel coso Mi sa che è grande Eh quello Mi sa che devo ampliare un po' di più Fatti per i qua Oh Ok Allora Vediamo di Creare Volevo vedere come si fanno le reti Le reti Asse, corde, chiodi Meno male Otto corde Voi state scherzando E scusate Meno male che di me ne avevo tantissimo Oh Grazie Vieni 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 Oh Oh Appiccicato Fantastica Ok grazie Barigotto Barigotto Ragazzi bisogna raccogliere roba Sì come dei drag No Ragogliere roba Ragogliere roba Così Così ragazzi Schivandola con rampino Esatto Legna Il legno Perfetto Il barigotto Ok Un barigotto Ormai bisogna anche pensare al cibo ovviamente Ovvio Però l'avevo messo a cuocere no? Sì esatto Quindi Quindi No Sì Ok Ok Perfetto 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 Sestra Sestra Così C'era l'onda Ragazzi Ok Questo lo prendo Ok Questo lo prendo Ok Questo lo prendo Allora Vediamo cosa possiamo costruire Ma i chiodi li puoi fare? Questo Una rete la posso fare Cavolo I chiodi si li posso fare Ah li fai colettami Basta le mie foglie Però Ora nei reti Ho un barigotto C'è io la metto dietro Sinceramente Certo che ora però se mi viene il coso Me ne mangia Non lo so Aspetta aspetta Io ci costruisco di là Così almeno non me ne mangia C'era un bariglio Così non me ne mangia No? Se vi è di lato Sì però Vabbè Non verrà di lato Dai ragazzi Eh si spera Ma che cacchio Ma non ti sei scorda Prima scusa Guarda C'è la stilegno Nella rete Oh Mi hanno già preso qualcosa Ottimo Grazie Gabbiani Ho sentito i gabbiani Ok Ma dove? Sì sì Ti giuro Oh un po' di patatone Oh grazie Ripiantale È ancora più grande anche ora Magari ci puoi mettere Le mani con un coppio Allora ragazzi Ma fare un po' di cose Che qua c'è sempre qualcosa da fare Grazie Ecco vedi Si vedono poi queste cose Non puoi dir di no Eh Io Esatto Bellissimo E il bello è che Cioè ce l'avevo lì Arrivava da solo Sì Ti dobbiamo aspettare Ok Bravo C'è un'isola Un'isola Gigante Ragazzi è un'isola gigantesca Pagaia Allora Che ti si romperà sicuro Pagaia mi si rompe ma sicuro Ma tu cosa fai? No devo costruire la L'ancora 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 Vai Ok Piazzala dopo Piazzala dopo Ora vai Io ora la metto tipo qui Vai Ok Vai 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 Pagaia Vai un po' più in là Esatto bravo Mi si rompe sicuro Lo sai vero Eh la rifai Solo che non ho Lo stai facendo Vai avanti Fai ora Dopo Ok Mi si rompe La vela Eh le vele Vabbè vai Esploriamo Saremo arrivati all'isola Esploriamo l'isola Un po' di legno Un po' di roba Una mola di brava Ragazzi c'è la manta Vai Pagaia Pagaia Vai vai Che si romperà Si rompe sicuro Da dove rifai Non abbastanza plastica Di vivere Lo so ho capito Di mangiare Ora appena butto l'ancora Facciamo tutto col Paglia Bella Anche qua le mante Come sono gli spazzoli È vero Dipende La razza è piccolina La manta è gigante Quella mi fa la staggola Quella mi fa la manta Ragazzi mi si rompe la pagaia Si Tre Due Uno Uno Esatto Oh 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 Sei rotta L'hai fatta un po' Sei rotta Dov'è Persa per sempre Perché mi ha dato che da Si stavano avanti Ok grazie Paglia è notte Già notte Di nuovo Finca marca va Vai vai Lavora Olio di gomito No non si muove scusa Perché tira molto più in là Ha tirato molti davanti Vai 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 Mi sa che tira più in là Che in qua Spingi Con ste braccia Dai Fai un po' Di muscoli Troppo controcorrente Sei Dovevamo vederla prima Ragazzi Niente La lasciamo andare Ciao Adio Dorvi Ok ragazzi Buongiorno Mentre la nostra isola Se ne va Ovviamente Io sto morendo Di fame Strano Sto proprio morendo Sto morendo letteralmente Ah perché ho dormito Vero Eh ho dormito Si E ora mi mangerò La patata cruda Mangiano anche una cruda Uh altre nuove Buono Ha bisogno di acqua dolce Si Se si muovesse Sto cosa Non ce l'hai messa Non so Lo so No Vedi che non c'è il fuoco Non ce l'ho assi Non c'è acqua Non c'è nulla Proprio Ok perfetto Niente Direi che bere La nostra isola Sto andando No L'ancora L'ancora Ancora va via Vedi che può andare l'ancora Sì Vedi che può mettere l'ancora Ragazzi C'è C'è spariva l'ancora C'è C'è successo Non hai assi di legno Non hai assi di legno No No C'è un'altra isola C'è un'isola L'alloggierebbe come un Lo so Lo so Lo so Allora C'è anche queste Ragazzi Andiamo Questa volta buona Questa la prendiamo Questa la prendiamo Questa la prendiamo Però aspetta Questa la prendiamo Scusa Vabbè Barile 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 Aspettalo Faccio La sua Brava È rotta la pagaglia Ragazzi Cacchio L'ha fatta ora Ma l'hai fatta adesso Dobbiamo farla vela Sì La vela Anzi Anzi No Sì Dieci Dieci assi Di legno Questo è un'altra Cacchio Eh due barili C'era Ma posso farla la pagaglia Boh Bella domanda Non mi si rompe Non mi si rompe Vai bene in là Che al massimo Poi ti va contro l'isola Non mi si rompe Girete un po' Ok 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 Ancora ancora Ora Ancora Ancora Di qua forse Qui Allora Sistemiamoci Ragazzi ma anche il cibo Lo devo mettere qua dentro No Il cibo no Bolt Lo so da solo Bolt Questo Mattone secco Mattone Allora qua C'ho Recipienti Ah vedi che c'ho Lui Sì Otto assi La freccia Mattone fresco Con la sabbia L'argilla Sì ma due Le trovi Però la sabbia Ragazzi Eccolo lì Questa è l'argilla E quella è sabbia Ma questo è quello che No questo è quello che io ho Ho nell'inventario Non ho la sabbia Ah Ok Ok perfetto Devo mangiare Sì Devo mangiare Ma non riesce per cuocere Cavolo Aspetta devo andare Mi mangio Mangia le crude Basta Andrò le patate Mangio due patate Ragazzi vado C'è la cetta Sì Ok Mi vado a prendere due Ok Due alberi Ok questo è ottimo Ok L'acqua e cibo Buonissimo Perfetto Ci siamo messi ben In salute Vai svuotiamo l'isola Questa è un'isoletta Un'isoletta un po' più grande Non lo so Ho visto un Buono Buono Ragazzi Il mango Può ci ripiantare L'ingolo più grande Ci mettiamo un po' Cosa dici? È vero È vero Magari sì Anche l'anguria O ci vuole ancora C'è un altro più grande Poi Non lo so Tu sappia Buono Somme di palma Ma la palma non penso che Non sembra che abbia un fondale No Ehi Stai bravo C'è Questo cos'è scusa? Sabbia Ah tu dici prima per raccogliere Eh Dove posso raccogliere la sabbia e l'argilla Non ce l'ha E con trova un po' intorno Forse non ve lo trovo Ma lì ce l'ha da qualche altra parte Tanto pigliati un po' di alberi No Tutti gli alberi Non hai legna Sai che però le mie pattate sono andate Vero? Perché ci sono lucellacci Oh Quello mi sa di sì No I fiori? No Non le raccolgo Lì forse Dici qualcosa Ma forse c'è qualcosa Scendi Allora Scendi Questa è l'ananas Sono già piena Sono Beh Semi di palma ragazzi Io non penso di poter piantare La palma Forse è l'ananas L'ananas e il mango Forse sì Anche questo L'albero E andiamo a svuotarci un attimo Perché ora siamo veri pieni Ok Qua forse c'è un piccolo fondale Vediamo Allora Oddio Mi ha già visto Mi ha già visto Cioè non so se No T'ho visto Cosa mi vuoi mangiare? Il letto Guardate Ripara Sto farabutto Sto farabutto Sì sì Non ho raccolto Un bel po' Ok Oh grazie Abbiamo la nostra Barbapietola più cotta Stavolta Grazie Ok Ah non erano cresciute ancora No Ok Ok Ci siamo sistemati Un attimo Io andrei A vedere Se c'è il fondale Sì per un po' di materiale Vado a vedere se c'è il fondale Ragazzi Qua Qua un pochino Eh lo so Ma qua sono proprio attaccata Alla Ah è sì Sono attaccata Alla cosa Ah zattera Che mi Mi arriva Ovvio C'è lui È passato davanti Cioè se io Se io scendo Arriva Lui arriva Prova un po' Ti bello Fai da roborso No no C'è paura C'è una paura Terribile Vai lì Oddio Guarda che Guarda è terribile Terribile Sai Sta venendo Ma nemmasso Ora sta arrivando Guarda Eh volevi uscire Ti sta imbredendo Arriva arriva No ma è lì Allora arriva Vado sott'acqua Vado sott'acqua No dai Mi vede ragazzi Mi vede No Mi vede Parola della robina Che c'è Arrivato Ben di Dio Guarda Eh ho capito Ma se arriva Arrivata Stai serena Se arriva Sono morta Ragazzi Se arriva Sono morta Ragazzi Sono in ansia Sono in ansia Oddio Aiuto No dai Devo cercare Cosa sono queste Edera L'ho detto bene Alga Lo sto leggendo Ma io sto morendo L'ossigeno Sali Sali Lo sali Allora Ho visto qualcosa di appiccicato alla parete Guardate un po' che stai con la roba lì che è raccolta Alga Ragazzi siamo capitati in un'isola un po' sfigata Perché abbiamo il fondale molto in basso Quindi si imbassa l'ossigeno E lo squalo non so Non c'è lo squalo Vai veloce Stai in due a girare Sono in ansia Sono in ansia Ti giuro Se stai in due a girare non riuscire a raccogliere niente Questo lo prendo Non so che cos'è Minerale metallico Arriva Non so che arriva Non arriva Guardate che sto morendo Veloce Per forza Se stai in due a distratti per lo squalo Sto morendo ragazzi Beh un po' di alchino prese eh Non so cosa servono però Magari nella ricerca puoi vederlo Se ne metti Provare Cogli un po' di sabbia Così Eh non so dove Guardati in giro Sarà qui Se se arriva Ragazzi Spengo Spengo Non arriva Non c'è sabbia Non c'è sabbia Questa No non mi pare sabbia Mi scarilla No mi narra metallico Ah metallico addirittura Ragazzi Mi cago ad osso Sali Sali Devo salire Sali Devo salire Devo salire Devo salire Sali Sali Ragazzi È un È fondale sfortunato Questo Sì Abbastante Perché E poi di là dietro Gira un po' Qua intorno Oddio Ma il mare è mosso ora Porca che paura Qua sono dove è prima Sì lo so Che voglio vedere qua Voglio prendere due Alguien più E magari questi Tu dici che qua ci sono molte Tipo Ah boh Sì è vero Forse Queste sono pietre Queste sono pietre Queste qua Pietra Sì Arriva Lo so che arriva Oddio ma sta venendo anche buio C'ho la paura C'ho paura Di mangiare come al solito No Come sempre Di mangiare Come sempre Mangia una patata Allora ragazzi Siamo capitati in un'isola Un po' sfortunata Però abbiamo fatto il Tavolo da ricerca Anzi ora voglio andare A ricercare le alghe Ecco ora un po' Se per vedere Cosa puoi farci No dai C'è anche buio C'è anche buio C'è anche buio E quindi C'ho paura Ah ok Doppiamente paura Oh no Cosa No è buissimo Salta È buissimo E' nello squalo Ok Dormo Dormo Bevi Sei morta Sei morta Sei morta Mi tengo a cuocere le patate Le lasci lì No Arriva Lo sapevo che arrivava E io sono morta Tipo Ok Ragazzi Sbaglio o è ferito Tipo Cioè Potrebbe morire Dici Lo squalo Lo squalo Per uccidere lo squalo Eh scusami Io l'ho visto bello ferito E da volte con la mazzica Succede basta Vito il gioco No Non arriva un altro Penso Non arriverà un altro Ma dici Secondo me si Allora Ragazzi Volevo ricercare Le alghe Così Ok Poi L'ho giocata vera Io veramente Le ho ricercate Le pinne Pinne No Poi Fonditrice Fonditrice Puoi fondere minerali E sabbia e sabbia e alghe Con la fonditrice Sotto una A me serve il mattone secco Ragazzi Dobbiamo trovare Sai cosa La sabbia Un'isola Un po' più Grande Un po' più grande Un po' migliore Comunque aveva raccolto Un po' di pietre Minerale Anche minerale Mettilo un po' Mamma mia Giusto L'abbiamo messo No Non posso Dovrei fondarlo Vedrai Quello Dovrei fondarlo Diretamente Ok Probabilmente Dovrei fondarlo Lieto La fonditrice Hai visto che c'è E' un po' di più grande Bello ragazzi Faccio Se puoi fare Cosa più grande Allora Vediamo un po' Se possiamo fare Il vaso Grande Oh Quanto C'è qua Ok Possiamo farlo Ragazzi Vediamo un po' Ok Vabbè Lo posso mettere anche qua Sì Ok Ragazzi Cosa ci possiamo mettere Tipo l'ananas O il mango Questo No Non sono i semi I semi I semi Ananas Ananas Sì L'ananas Ragazzi L'ananas Abbiamo gli ananas Attenzione Ottimo Ok Si fanno progressi Anche l'ananas Vedrai un po' D'acqua E cibo Sì esatto Si fanno progressi Buono Forse ancora Allora anche le angurie Probabilmente E i semi di mango Ah Beh è vero Potrei mettere qua dentro Sì Allora Abbiamo piantato gli ananas Siamo qui Su quest'isola Però io direi Che possiamo concludere qui E la prossima volta Andiamo a cercarci un'isola Un po' più Sì Un po' più Fortunata E faremo i nostri primi martoni Vediamo se riusciamo a fare Tappeto Tappeto ragazzi Vediamo se riusciamo a fare Il Come si chiama Spavento passe Il favore Spavento passe Si stronzi No mi serve troppo Ma io ho usato già gli assi Ma quando Ma io no Aspetta non li ho usati Come li ho messi Li ho usati Li ho usati Li ho usati Ah ho fatto ora Quello Ho fatto ora Quello Ho fatto l'alberi Non ci ho fatto niente A quanto poi si trasforma il vetro Se viene fusa La sabbia Per farci il vetro Vabbè come mai La vela Ok Si Servono più assi Che altro Ok ragazzi Ci possiamo Mi sa Lasciare qui Perché siamo Niente In balia Delle onde Il mare mosso Non ci molla E Siamo senza assi Di legno Non possiamo cucinare Non possiamo cucinare nemmeno No Quindi siamo pronti a ripartire E a morire Però ora abbiamo gli alanas Potrebbero salvarci la vita Magari E una patata Ottimo Da raccogliere Buona E le ripianto Due Ok Allora Per questo video del suraft È tutto Vi ricordiamo di iscrivervi al canale Se non lo avete fatto Mettere mi piace E attivare la campanella Per essere sempre aggiornati Per quando uscirà Un nostro nuovo video Alla prossima Ciao Ragazzi è morto lo squalo È morto lo squalo Stavamo spegnendo È morto lo squalo ragazzi Ma ecco Eh perché devi cedere in acqua La carne Ma ora non ci saranno squali No Oddio Mi fa una paura Veloce Veloce Stai calma Ok Ragazzi è morto Ragazzi è morto Ragazzi è morto Ragazzi la testa Ci lasciamo così Come faccia Mettere E' lì Qui No Ragazzi Sono lo squalo Sei lo squalo Sono lo squalo Può vedere terza persona Eh Terza persona Non lo so Non so come si fa Ragazzi voi lo sapete Come si fa F1 Stai buono Stai buono Stai buono Non mi schiacciare la roba Lo so è F5 Stai buono Ragazzi Quindi ora abbiamo un attimo di tempo Per andare a raccogliere la roba Tu dici che viene Magari che se si squalo Non viene Ci confonde per squalo Sta bravo Magari ora c'è un attimo Per raccogliere la roba Guarda eh Ragazzi Attenzione Allora questa sabbia E' forse Argilla mi sa Mi sa Argilla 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 Che bello Non c'è la sabbia Ragazzi non c'è sabbia E stiamo raccogliendo sulla sabbia Benissimo Questa forse sabbia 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 Vai No Aspetta sto ponendo Hai persa Hai quattro carne di squalo Dalla marea di cibo Probabilmente Lo dico Io muoio Io muoio Io muoio Io muoio Io ho paura Io ho paura Mi si è rotto il rapino Pure No sono su attacco Allo stesso Ragazzi abbiamo fatto Al fine video Ma è fatto lo squalo No spegnendo Abbiamo Lo squalo ci ha attaccato Abbiamo colpito una volta E' morto Un'asse mi serve Incredibile Stavamo giusto dicendo Prima potrà morire Non potrà morire Esatto E' morto Con un colpo solo Perché stavano spegnendo Tac Guarda che ora arriva Aiuto Non sono mai trovata E l'ho trovata ora Quando Qui sotto Guarda che ora arriva A tornare lo squalo Dov'era la sabbia Eh si L'ho detto io Di usare E prenderla Ma morivo Ma no Era di qua Eccola lì Attenzione Guarda che arriva lo squalo Ora Arriva arriva Ragazzi così possiamo farci Il nostro primo mattone Sei tu lo squalo In realtà Sono io lo squalo Sono io lo squalo Se mi mozzica Muoio Ma no Ti confonde Ti confonde con lo squalo Vedrai che non ti attaccherà mai Ma si Ma attaccherà si Guarda eh Se ora me lo vedo addosso Perché non arriva Ma sto morendo Non lo faccio Non lo faccio La vita Non lo faccio La vita Ok Ragazzi Abbiamo Con la testa da squalo La nostra prima sabbia Con cui possiamo fare I nostri primi mattoni Ok Direi di concludere Con i mattoni A questo punto Dai Una buona svolta Ne abbiamo creati due E Buono Li mettiamo Ai sicane Come sicane Ciao Perché da un po' saranno pronti Perché funziona così Come fa sapere Lo so Ragazzi ma la canna di squalo No Cosa puoi farci con la canna di squalo La testa? Sì Dai Le corde ce l'ho messo No Ah sì Ce l'ho messo Sì Ce l'ho messo sul tutto ragazzi Esatto Assolutamente Ho sbagliato Allora Va bene Ecco Non scende sta bacca Ti prego Mi attacca Non ti attacca Non ti attacca Fidati Non ti attacca Ma attacca Sono sordo Sono diventato Non sono pronti Come no C'è che sponge Poi dentro Non ho Le assi di legno Per cucinare Non ho Cibo Non ho acqua Non cazzo Non hai niente Bevo E la testa La squalo Ok ragazzi Ora possiamo Veramente concludere Abbiamo fatto i nostri primi mattoni Sto morendo di fame Mangetela Mangetela Perfetto Mentre vogliamo di fame Ci vediamo al prossimo video Ovviamente cerchiamo di rimetterci in sesso Come si deve Creschiamo un po' E forse le assi Non so da dove le tiro fuori Non lo so Eh Boh Vediamo O partiremo Ovviamente Alla riscossa O aspetto gli ananassi Vabbè vediamo Allora alla prossima davvero Stavolta Sì Ciao